Howidi, alle un schön, dass ihr wieder da seid. Für die, die wo gleich wieder eingeschaltet haben nach der letzten Folge, wir haben da, wo wir gerade aufgehört haben. Wie gesagt, wir schauen jetzt mal, dass wir Zuckerrohrfarm bauen. Da haben wir Water, Water. Water, Water. Ja, jetzt mal da das Glas und so einer. Glas, Slabs, Slabs, Sand. Die, weiß ich nicht. Das können wir auch mal herunterlassen. Wie schaut's da aus? Wie schaut's eigentlich aus mit dem Ding? Boah, so fünf Stacks oder so, ja. Wie schaut's dazwischen? Ja, da fehlt der Bambus einfach, gell? Und da fehlt der Kaktus. Ja. Okay, nix. Und da? Ja, da schaut's eigentlich ganz gut aus. Seh ich grad. Ist was, da läuft's perfekt. Das darf mich jetzt aber wundern. Ich seh jetzt witzig, da jetzt witzig finden, wenn's an der Ecken laufen hat und bei den anderen drei nicht. Ich weiß übrigens, warum das so tut, ne? Ja, das ist Fehler, den wo ich noch nicht beheben hab können, weil ich einfach zu wenig Redstone hab. Aber da haben wir ja dran, dass wir das beheben, dass wir nimmer so einen Redstone-Mangel mehr oder weniger haben. Perfekt. So, dann geht's jetzt auf. Wir gehen mal in den Keller runter, schauen wir wegen Zuckerrohr. Zuckerrohr. Und genau, ich schau jetzt ganz kurz, ich tu wahrscheinlich Minecraft schnell neu starten, also bis gleich. So, selbe Stelle, selbe Welle, für euch 2 Millisekunden. Für mich ist es ein bisschen mehr gewesen. Genau, wir wollten mal Zuckerrohr. Ist jetzt noch was dazwischen gekommen kurz, aber das macht man jetzt noch. Ach, erstes. Ja, also, hey, was tut das so? Also, wir haben ja da hinten schon mal die Zuckerrohr-Ding gebaut. Läuft jetzt nicht so optimal, deswegen. Ist aber klar, weil da läuft ja bloß ein Simmerding. Stell dir vor, da läuft ein Simmerding. Ist halt jetzt so semi-optimal, ne? Deswegen bauen wir jetzt da erstmal ein schönes Ding für die. Das wollte ich ja sowieso bauen. Demher ist eh perfekt, dass das jetzt gerade ist. Da kann man nämlich eigentlich, ich würd fast schon sagen, dass man das eigentlich da mal bauen hätte sollen. Weil das ist alles schon wieder so. Warte mal. Da kann man zum Beispiel auch eins, zwei, drei, vier. Kann man Karotten und Ding da her machen. Also ich sag jetzt mal, wir machen jetzt mal provisorisch. Alter, die haben alle gewachsen, Alter. Allesamt. Also fast alle. Ey, schau, das ist so crazy. Das, da wir jetzt so viel Ding haben, ist dann eh Sacke. Dann nehmen wir uns mal da zwei Stacks Erden außer. Da braucht man noch Brot, dass wir mal unser Essen wieder auffüllen. Was ist das für Schaufel? Oh lol, das ist die gute Schaufel. Und die ist, hey, wieso ist die halbert voll? Keine Ahnung. Also, wir machen jetzt einfach mal von da aus. Und jeder Anfangs ist das noch relativ simpel, weil da ist noch überall Erden drunter, aber irgendwann geht das dann an, dass das nimmer so ist. Ja, genau. Da geht's schon. So. Da wir sagen, dass uns wurscht ist, wie der Ding verläuft und wir dann einfach da weitermachen. Weil sonst haben wir da 1000 Jahre beschäftigt, dass wir das irgendwie anpassen und so. Und Höhe und sonst was. Ich dät des jetzt einfach mol vun do aus hinterziehen dann. Un die Erden einfach do unten despawnen lassen, weil actually, ich weiß jetzt, wie ma unendlich Erde macht. Des is so crazy. Des hab ich gar net realisiert, dass des wirklich geht. Zeig ich eich aa noch irgendwann. Fallt ma grad ei, ich hab sogar mol gschafft, dass ich an Traveling Merchant, an reisenden Händler, dass ich den mol eisperr bei uns. Des hab ich aa schun gschafft. Wär ja ganz witzig eigentlich gfunden. Ich werd einfach überall Ding mache. Okay. Ach, des is jetzt bald Ding oder was? Oh, jetzt geht's. Schaut so aus. Bim, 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 bim. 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 Perfekt. Bim, bim. Bim, bim. So. Dann ballern ma do mol unser Zuckerrohr schun hie. Mit sechs is es natürlich dann jetzt vielleicht net so automatisch wie des anner, aber effizienter, weil ma viel mehr apflanzen. Un dann hammer natürlich ja eigentlich dementsprechend schneller mehr. Ich schau bloß. Kann ich die eventuell, die muss ich selecten natürlich. Un die muss ich glei noch force loaden. Weil dann wachsen die ja immer. Des müsst ma immer noch abbauen. Des is so crazy, dass ich des immer noch net abgebaut hab. Auf ins Bett. Ah. Genau, des hammer ausgeladt. Ja, weil wenn ma die, actually, ich hab, glaub ich, noch net bei alle Trader jetzt, bei alle Bibliothekare, aber e paar hab ich schun gesaved jetzt. Aber e paar müsst ma halt, glaub ich, noch mol emol traden, dass se einen Trade verlieren. Dass ma aa unser Mending un so kriegen. Mir brauchen halt irgendwie 34 momentan un so. Un jetzt zombifizieren is jetzt aa noch net so des, was ich jetzt mol so wirklich angeschaut hab. Aber des werden ma uns dann demnächst emol anschauen. Weil des einfach, eigentlich is des free Zeig dann. Weil du kannst die owwertreiben vom Preis bis ins Unendliche. Un des alloa is schun wert eigentlich. So, jetzt werden ma wieder weiterwerken. Dann machen ma do jetzt eins, zwei un dann fangen ma wieder an. Also do. Prinzipiell müsst ma wahrscheinlich net mol bis so weit viere machen. Aber ihr wisst, ich übertreib gern bei so Sachen. Un hab einfach gern riesige Felder. Weiß aa net genau, warum. Des hab ich, glaub ich, irgendwie vom Gronkh übernommen. I don't know why, but I did it. Also wieder so oldschool grad. Richtig geil. Okay, do hammer aufgehört. Hier widder eens, zwo. Do war der ursprüngliche Berg, glaab ich. Wo ich dann vernicht hab. Awwer endlich passiert do mol widder was. Ich wollt schun so lang do widder was mache, awwer irgendwie, weiß net. Ich hab irgendwie net des gefunden, was ich hawwe möcht. Awwer jetzt merk ich halt einfach so, jo, Alter, ich brauch eigentlich des, weißt du? Des is halt jetzt widder so was, ich brauch's un deswegen is es praktisch, dass mer des haben do. Kenne mer natürlich aa noch schauen, ob mer dann irgendwo noch e bissel Zeig finden, gell? Die, wie mer des halt macht, wenn mer viel Zeig braucht. Ja, genau. Bim, bim. So. Nee, so is, des is drei. Oh, nee, jetzt san des drei. Oh, belastend ohne Ende. Jetzt hab ich do die falsche Ding ausgehoben. Ich kann's 10 halt einfach widder gar net, gell? So nervig. Alles und so weiter. Uah, Scheiße. Des is ja immer noch so krass. Es gibt so viel, oder es hat so viel Minecraft-YouTuber gegeben. Ich würd jetzt einfach gar kein YouTube, also YouTube schon noch machen, aber halt einfach gar kein Minecraft mehr machen. Versteh des aber aa net. Ich denk mir immer so, ich hab des doch angefangen, weil ich Bock hab drauf. Und ich find, Minecraft, des kannst du halt einfach immer spielen. Aber vielleicht is es ja durch diese, so, oh, ich spiel Minecraft, Hunger Games oder so, oder Bed Wars oder sonst was. Und da hast du halt dann, des is halt dann wieder des Kompetitive. Versteh ich net. Deswegen hab ich einfach Bock an dem. Des macht für mich, find ich, des viel sinnvoller, weil Minecraft is ja des. Des is ja Minecraft. Eigentlich, meiner Meinung nach. Survival, bauen, farmen, weißt, die ganze Sachen halt. Ah nein, ich weiß, was des is. Des is da, wo ich noch aufgefüllt hab. Jetzt fällt's mir wieder ein. Ich hab ja anfangs des Ding noch aufgefüllt. Ah, net diese ganze, ich muss da jetzt Mods performen und sonst was. Des is also, was mich bei manche einfach so aufregt, bei manche YouTuber. Ja, also immer so, es muss immer alles nur performen, performen, performen. Und ich denk, Digga, des is YouTube, weil des muss da, des Wichtigste is, dass der Bock macht. Wenn's der net Bock macht, dann brauchst du des ja gar net machen. Weil keiner möcht jemandem zuschauen, der wo keinen Bock drauf hat. Und des is einfach so. Ich hab mir schon überlegt, ob mer vielleicht in irgendwo einen Aussichtsturm bauen. Also, einer, der wo schöner ausschaut als wie unser Cactus Tower. Weil der is ja bloß zum XP da und also eigentlich. Ja. Schauen mer mal. Ich hoff mal, dass des relativ schnell wächst, da des Ganze. Dann kenne mer da nämlich weitermachen. Und des is natürlich etwas, wo dann aufhört wieder. Jetzt erstmal. Müssen mer dann wieder warten, bis des da wächst. Wie gesagt, mer kenne jetzt dann noch schauen, ob mer vielleicht irgendwo was finden an dene Sachen. Wenn mer's e bissel noch beschleunigen kann, dass mer gleich mehr wieder hat. Weil desto mehr du davon hast, desto mehr kannst du produzieren und desto mehr du produzierst, desto mehr kannst du verkaufen. Bla bla bla, ihr wisst es ja eh. Jetzt muss ich nochmal schauen, wie weg da, net, dass ich's kaputt mach. So. Da unten kannst schon fast e Mobfarm einbauen, ne? War vielleicht da gar net so blöd. Machen wir da e bissel einer. Das geht, glaub ich, sogar. Das stimmt. So. Ich hab gesehen, beim nächsten Snapshot kannst du sogar, also, ich denk mal, das ist eher so für Creative World, ne? Da kann man dann Lava genauso machen, dass du unendliche Quellen mit Lava machen kannst. Aber das geht halt nur im Ding, wenn du Game Rule umstellst. Und Lava unendlich generieren, das ist halt so e Sach, ne? Das kannst du halt schon hart abusen im normalen Minecraft sogar. Weiß nicht, ob das so sinnvoll ist. Muss schon sagen, Zuckerrohr, das ist schon eins, was so mal langsam erwachst, ne? Müsstet ihr mal noch schauen, was da so die Präferenzen von dieser Ding, von diesem Material ist, wie das wächst und wie es am besten wächst, was braucht lichtmäßig und so. Bäm, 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 bäm. Brauchen wir da. So. So. Bäm, bäm, bäm. Darf Oma gleich noch wieder hergehen. Ah, jetzt haben wir schon. So. Jetzt haben wir oa einziges, Alter. Oa einziges haben wir. Also ich muss dazu sagen, wir könnten das jetzt zu Papier machen, aber wenn wir das nicht machen, können wir jedes, was wir da dazu kriegen, wieder anpflanzen und dadurch können wir wieder vermehren. Und dann kriegen wir mehr raus. Also wir können es bis, eins können wir mindestens verdreifachen bei einmal wachsen lassen. Das muss ja dann einfach wachsen. Das schaut schon echt weird aus, wenn der Turm nicht eingekastelt ist, ne? So, dann gehen wir wieder nochmal zum Schlafen vielleicht. Und dann schauen wir noch über die Kisten, weil ich war mir nicht mehr sicher, ob wir noch irgendwo was haben. Weil ich war mir sicher eigentlich, dass wir mal was gehabt haben, mehr. Ich weiß aber, dass ich schon was verbaut hab und was verwurschtelt hab irgendwo. Aber ich weiß nicht, ob wir noch was gehabt haben. Da nicht. Da schaut's auch nicht so aus. Nö. Nö. Schauen wir da um, da ist auch noch Kisten rumgestanden oder zwei. Da war, glaub ich, noch Stor oder Erden oder so drin. Nee, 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 nee. Bäm, Ich glaab, mir machen uns jetzt dann Schokokekse. Ah, na, do is noch Redstone drin. Des is do noch. Irgendwas is do noch drin. Do war noch irgend e Fassel. Do is unser Spitzhacken gewesen. Effizienz 4. Es gibt doch Effizienz 5, ne? Is des sogar gar net so dumm. Was haben mir do für eine? Haltbarkeit. Die hat aa, und noch mehr Redstone, die hat Haltbarkeit 2 und die hat Haltbarkeit 2. Do muss ich bloß noch e Effizienz 3 machen. Die zwo zusammenwerken. Dann kann ich einfach Effizienz 5 Spitzhacken machen. Und Haltbarkeit 3. Frag mich grad, was Sach. Ich mein, man kann do irgendwas sehen, was man do alles aufmachen kann. Aber anscheinend nicht. Anscheinend nicht. Schaut von do schon aa crazy krass aus. Des is brutal. Ich freu mich ja schon so, wenn der Erste irgendwann mal bei mir auf die Welt kommt und ich dem alles zeigen kann und so. Do hab ich so Bock einfach aa drauf. Mal schauen, wer des sein wird. Des werd ich aber wahrscheinlich net aufnehmen. Ich bin immer zu übereuphorisch, wenn ich so Sachen mach. Also, dann sag ich immer so: „Dann schau mal do, schau mal do.“ 18, brauchen wir mehr. Des sin, glaab ich, nur. Dann machen wir mal e paar Kugis. Kugedis. Des war Essen, ja, ja. Oh lol, du kriegst acht do außer. Oh, des is deswegen. Weil's einfach viel effizienter is. Die Frage is bloß, ob man do mehr dazu kriegt. Wahrscheinlich net, gell? Also ich war heit aa schon mal, also vorher grad, bevor ich wieder in die Aufnahme reingekommen bin, war ich kurz davor, dass ich sag, ich tu Sophisticated Backpacks rein ins Pack einer. Aber was mich dann aufgehalten hat, war, dass es für Fabric net gibt. Ah. Was so komisch, ey. Was mich immer so aufgehalten hat, war, weil da gibt's so Modifikationen für die Sachen und ich find, die Backpacks, die kannst du halt einfach im normalen Minecraft zu einfach bauen. Das is halt einfach so, als dass so e bissel Sachen machen. Also ich hab jetzt kein Problem mit den Modifikationen, was du dann im Rucksack machen kannst oder wo du so Upgrades oder so reinbauen kannst, sondern eher, dass sie einfach, das alles zu einfach zu machen is im Normalen. Weil du brauchst halt dann mal zwei Diamanten oder so. Oder einen Diamanten. Und für die ganzen Upgrades brauchst du eigentlich keinen einzigen Diamanten oder so. Aber ich denk so, oder wie heißt das, sind ja keine Upgrades, sondern so user-friendly Optimierungen am Rucksack selber, dass der Rucksack irgendwas kann. Zum Beispiel, er kann zwei Stacks auf einem Platz stacken oder so. Oder er füttert die, wenn du Hunger kriegst, und dann musst du halt nimmer schauen, wirklich. Sag mal, wir können mal unten eigentlich einfach da schauen, mal, wie das eigentlich is jetzt. Wir haben jetzt in 20 Minuten sowas. Haben wir einmal ausgeladen. Wollte das schon länger mal wissen. Ah, das wächst immer gleich hoch, deswegen. Was, is da wieder ein Knopf dran? Wahrscheinlich net, gell? Nee. Den hab ich da irgendwo gehat. Oder Schalter oder so. Ja. Also man kriegt zumindestens, also man kriegt maximal achte aus oam Ding, aber er braucht halt einfach ewig, bis er's wachsen lässt. Das is halt das Problem. It's the big problem. Punkt 2. Wie schaut's da mit dem Ding aus? Schaut okay aus, gell? Lass mal da. Oh. Was? Anderthalb Stack Sand. Mal da schnell schauen. Gehen wir da mal ein bissel rundum, schauen wir mal, was da so sandmäßig is. Da is wieder kein. Aha, jetzt. Wahrscheinlich, ja, jetzt hab ich das Problem gefunden. Jetzt hab ich das Problem gefunden. Du gehst jetzt mal her. Ich tu jetzt mal dabei, tun wir jetzt mal einfach so. Das müssen wir jetzt noch mal schnell umbauen. Wo is jetzt die Schiene? Servus. Aha. So is das also. Die wir jetzt einfach so machen, oder was? Und dann sagst du, oh ja. Macht man halt so, gell? Brennt da, jetzt schauen wir, ob da drüben noch nicht brennt. Gibt's ja nicht, ey. Unglaublich, sowas. Okay. Brennt jetzt irgendwo noch nicht. Ey, ja genau. Und drum hab ich's verkackt grad. So, jetzt stimmt's wieder. Also eigentlich müsst das jetzt perfekt laufen wieder. Wie schaut's da mit dem Bambus aus? Ah, der muss ja eigentlich da drin sein, gell? Eigentlich müsst der dann am Ding drin sein. Also ich sag mal so, die haben auch bestimmt richtig, die haben wahrscheinlich auch richtig gut, wie heißt's jetzt? Genau, XP drin gelagert. Aber da ich die nicht ernt oder nicht abfarmen kann oder so. Aber ich kann die schon, wenn ich unten an Trichter anbauen dort. Ja, die ist bis jetzt noch nicht gewachsen. Ja, das ist nur so ein Problem da unten. Aber das, tät ich mal sagen, schauen wir uns mal woanders an. Schauen wir mal noch schnell mal raus. Weiß ich nicht, was bauen wir da hin? Da kann man irgendwie so Kuhsachen oder so hinbauen. Ich weiß nicht so genau. Punkt 2 is auch, desto mehr du hast, desto mehr random Ticks kannst du auf dei Zeig haben. So mehr oder weniger, weil das is ja random, wie die Sachen tickt, wenn also jeder Loading-Ding mehr oder weniger vom Spiel. Ich bin mal gespannt, ich hab mir das noch gar nicht von oben angeschaut. Like, das müssen wir uns jetzt noch von oben anschauen. Das weiß ich ja gar nicht mehr. Aber das, ich muss auch sagen, ich find's geil, aber wir müssen dort, diesen Mittelding müssen wir irgendwie noch ändern, gell? Weiß nicht. Schaut zwar mega cool aus, aber irgendwie, da fehlt irgendwas, würd ich jetzt mal sagen. Da fehlt irgendwas. Tja. Kann sagen, das kann man so lassen. Find das mit dem Dinger cool. Hätt da gern so ein paar so Villager, die wo da rumlaufen. Aber das is dann auch wieder blöd, ne? Die hauen ja bloß wieder ab. Oder ich muss da so ein kleines Heisel herbauen. Halt, in das Heisel kann die Betten einbauen. Da kann man so eine Dachbodenebene machen oder so eine Kellerebene. Wonns ma an de Seiten da obi geht, un dann kennen die da obi geh, dann haben die da einen Eingang, dann kennen die da Ding geh. Oder is mir das net zu Ende eingefallen? Weil die das immer irgendwann einfällt. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo, lasst ein Like da. Wie gesagt, es sind immer noch über 90 Prozent Nicht-Abonnenten. Lasst ein Abo da. Es kostet nix. Also, ciao, bis zum nächsten Mal.